Ser frer, ser, bismillah. Kan nou get le tit an premie, li kapav vinn enn kiksoz, alhamdulillah, nou deza pase, an zeneral, san ki nou rann nou kont. Dan lalwa din, li vinn enn kiksoz par fitra. Se kwa? Se ki ena 10 drwa ki lalwa Lislam, lalwa din, inn aksepte de natir. Samem ki nou dir par fitra. Avan nou koumanse, nou dir, vedir, inshallah, azordi, answit nou rant dan le size kom enn introdiksion. Vedir nou pou explik li dan enn fason ki nou gagn enn lide. Ki nou pe rod dir par sa? Sak Allah ek bann lezot ki ena zot drwa, nou pa pou kapav elabor li afon zis dan enn apre Fajar. Nou pou zis fer kone ki ena, answit kelke bann drwa la. Donk, de la, li pou reste ki nou pou ena enn par de responsabilite, nou osi, pou nou al esey konn ankor ki bann lezot drwa ki zot ena. Trwaziem, kouma zot trouve, nou pou al touzour anviron 35 a 40 minit, pli presizeman 10 minit apre ki soley inn leve. E sa, zot konn larezon ki fer, par lord Allah, dan samdi, dimans, nou fer li, se enn de bann lokazion ki, kouma nou fini fer Fajar, nou asiz anplas, nou ekoute, answit, kouma nou termine, nou leve, nou fer de rakat, bliye bann lezot rekonpans, me zis sa rekonpans ki nou asize par lord Allah, nou leve, nou fer de rakat, apre ki soley leve, Allah subhanahu wa ta'ala, par parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dir nou, li pou ekrir rekonpans enn oumra konplet, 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 oubien enn hajj konplet pou nou. Ou imazine ou la nou pe koze, si ou ena pou pran Emirates, 11 er aswar, li kout ou 56 000. Ou pran li gramatin, vedir vol boner, vol 4 er edmi, li kout ou 51 000. Sa zis tiket. San okenn dout, ou fer laksion ek ou gagn rekonpans, li pa pou parey, parski lot la ena so zefor ladan. Me selman nou deza kone ki la li bien difisil pou nou ale, me eski nou kapav fer rekonpans la vinn lor nou kont, wi, non? Nou kapav fer rekonpans la vinn lor nou kont. Kan nou kone, nou, kan nou fer, ena mankman ladan. Me kan Allah ekrir so rekonpans, li ekrir li full. Nou'nn fini koumans lefor, inn fini ariv soley leve, pa lakoz 10 minit. On dire nou'nn rant dan Makka, nou zis res dan lotel, nou pa al fer oumra. Li pou bet de nou par. Donk, inn fini ariv 10 minit la, nou fer li, answit nou ale. E dernie, si zot ena kit kestion, kouma nou abitie dir zot a sak fwa, kikenn interonp mwa pou poz kestion, mwa pou reponn li. Parski sinon, a sak fwa enn kikenn pou net arete, li ekrir li, li fini met li anba latab, oubien li kit li avek enn kikenn dan masjid, ki bann la fer mwa parvenir li, inshallah, e ankour ki mo pe koze, mo fini reponn li so kestion. Ankour ki mo pe koze, mo pou fini reponn li so kestion, kelkeswa lanvergir kestion ki ena, mo pa pou reponn si enn kikenn aret mwa. Apartir de la, nou koumanse. Premie kiksoz ki nou aprann, 10 drwa. Drwa, se kwa? Samem dan din ki nou tradir par haq. Lemo haq, parey kouma sertin mo dan langaz arab, zot ena plizier signifikasion. Dan langaz arab, ena bann mo ki ena plizier signifikasion. Par exanp, ou gagn lemo ain. Kan ou get lemo ain, li ve dir lizie. Me selman lemo ain, li ve dir osi larivier. Fiha ainun jariya. Lemo ain, li ve dir espion. Mem lizie la. Me sorry, mem mo la. Ekrir parey tou. Lor kontex ki ou servi, li sanz signifikasion. Lemo haq ve dir laverite. Haqqul mubin. Me lemo haq ve dir enn drwa. Donk, san okenn dout, zot signifikasion pou relie, malgre nou pe trouv plizier signifikasion. Isi, nou ena lemo drwa ek nou ena lemo verite. Toulede ekrir parey, haq, e zot pliryel vinn huquq. Kot li relie lor le de signifikasion, kan mo pe dir mo ena enn drwa, vedir se enn verite vremem pou twa sa. Pa pou kapav pou enn lot sa. Kan mo pe dir sa mo drwa sa, vedir vreman pou twa sa. Pena personn ki pou kapav demanti sa kiksoz la. Nou finn amenn le mo khata, ma'siya, pese oubien erer. Kifer nou amenn sa mo la? Pourtan li pa site ditou dan tit la. Pou nou fer ladiferans ant pese, erer avek drwa. Ki diferans li fer? Enn pese, se enn pese. Vedir ki Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn interdi. Si sa pese la ant mwa ek mo Kreater, mo lev lame, mo demann li pardon, inshallah, li pardonn mwa. Kan nou pe dir li pardonn mwa la, vedir fini. Kouma ena savan dir, selwi ki fer tawba depi enn pese, kouma dir zame linn fer sa pese la. Vedir Allah zame pou koz sa avek li. Sa pese sa, sa erer, ma'siya oubien khata. Kanta drwa, haq, si mo'nn rate, oubien mo pa ti kone, mo pa'nn donn li so drwa, letan mo al aprann li, mo lev lame, "O Allah, mo pa'nn donn li so drwa, pardonn mwa." Allah pardonn mwa lor sa mank de konesans la, me selman li pa'nn pardonn mwa la ki mo pa'nn donn li, mo oblize redonn li sa aster. Get sa diferans la la. Premie la, kan inn pardone, fini kler la. Deziem la, Allah pardonn mwa parski mo pa'nn respekte enn lalwa din. Me selman dimoun la, li, li pa'nn gagn so drwa ziska ler. To'nn dimann pardon parski to pa ti kone. Ok, inn pardonn twa. Me eski sa vedir ki li'nn gagn so drwa? Non. Me to pou bizin donn li kanmem sa. Apre 5 an, 10 an, to pou bizin donn li. E li'nn mor, oubien mo'nn mor, lao dan tribinal regle sa aster. Swa pran mo bonn aksion donn li, swa pran so bann move aksion donn mwa. An dot mo, kout ke kout, enn kiksoz kan ena enn drwa, li pou bizin al avek dimoun ki merite la, wi, non? Swa dan dounia, swa dan axirat. Nou pran enn sinp exanp. A, B, frer, ser. Papa inn mor, A ti pli gran, parski li enn premie let, B inn vinn bien apre. Dan, nou pa dir labsans, dan lanfans B, A inn fini aranze kot noter, li inn fini pran enn bout dan pou B. Kouma nou apel sa, li'nn kokin so? Koze zot? Zot roza ki sa? Zot inn kokin so? So haq. Samem ki inn kokin so drwa. B grandi, li gete, e get sa groser ki papa inn kite pou twa la. Non, beti, papa pa'nn kit sa pou twa. Papa inn kit sa pou twa. To pe trouv sa, la, mo dire, lizie pe sorti andeor lorbit. Non, papa inn kit tou sa la. Li pa kone selman. Li pa kone parski kan li pe lir title deeds, li pe lir kouma li pe vini, li pe trouv so bonn isi, bonn laba, be li bon. Non, sa inn koupe sir mezir sa. Tou sa la pou twa. Li pa kone. Inn al lor la mem, e akoz sa kalite li kontan so frer la. Fodre gete. Koz tou pa koz mo frer, e, li pa pe kone ki so frer inn fer. Katimini frer manze, swiy labous li ale, zame ser la inn kone. Kan ariv dan tribinal, ala ki arive aster. Li al koumsa mem la? Oubien frer la bizin rann. La ki aster la, ser la, oh, ti pou mwa, wi, ti pou twa, ha. Ale koumans rann li an bonn aksion. Vedir kout ke kout pou bizin rande sa, wi, non? Sa se problem, pa problem. Sa se zistis ki ena dan bann drwa. Si ou pa'nn donn li lor dounia, la ou bizin donn li. Kan tandi ant ou ek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pa pardonn ou. Deziem kiksoz ki vini, se kan nou trouv le mo wa da'at ilayha al-fitra wa qarraratha al-sharia. Al-fitra. Fitra, se enn kiksoz natirel ki ena andan nou. Allah inn kre nou koumsa. Lakoz sa nou dir, dan din Islam, ena 10 fitra. Seve pouse, zong pouse, Ou kone bann kiksoz natirel. Ou pa kapav anpes ou zong pouse ou? Tir li. Ou kapav anpes ou seve pouse? Parski bann kiksoz natirel, ou pa pou kapav fer nanye. Inn kre nou koumsa. Parey koumsa mem, Allah, andan nou, inn met enn fitra, enn natir. Se kwa? Se ki tou dimoun ki exist lor later, zot rekonet ena enn sel Kreater, li lao. Ki li fer? Kouma ariv enn moman, li dir, "E, mo kit tou dan lame lao la, mwa non." Ou vwar, sa fitra la revolte enn kout. Sa tou dimoun ena sa. Se pou sa mem Faraon, kan li ti pe koze, li dir avek Haman, "Ibni, aranz pou mwa kouma enn lesel, mo kapav monte, mo al get Bondie Mousa." Kifer li dir sa? Kifer li dir sa? Pourtan, li Faraon, alinteryer so fitra, li rekonet ena enn Kreater lao selman. Sa ou pa pou kapav sanz li. Ou pa pou kapav sanz li. Vedir, enn zanfan pran nesans zordi, ou kit li dan Amazon. Dan 20 an ou vini. Delwin, li kapav manz enn kout fles. Li pa kone kisannla pe vini. Me selman so andan li, kan ou dimann li ki'nn kre twa. Apar si li finn et inflianse avek bann kikenn ki ti alantour de li. Si ou kit li lor natir, li pou rekonet enn sel Bondie. Sa apel sa enn fitra. Dan tou dimoun ena sa, pa pou kapav tire sa. Se bann inflians alantour de nou ki finn sanz nou. Ash-Sharia, kouma nou abitie dir li, ser frer, kone, nou finn gagn tandans kouma koz lalwa Sharia, sot lame, sot pogne, fwete, koup likou, sa lalwa Sharia. Sa se parmi bann lalwa Sharia. Apar sa lalwa Sharia la, ena kote ibadat. Par exanp, ki ler nou bizin fini manze pou sehri. Par exanp, ki ler nou bizin fini koumans fer nou iftar. Par exanp, ki bann kiksoz ki nou pa gagn drwa kan nou roza. Sa la se lalwa Sharia sa. Nou pous li enn tigit plis. Dan lalwa Sharia, ena konsernan bann lavant. Ki kiksoz ou gagn drwa vande, ki kiksoz ou pa gagn drwa vande, ki ler ki ou pa gagn drwa vande. Li ale koumsa sa. Sa la form parti dan lalwa Sharia. E dan lalwa Sharia, ena 10 drwa. Lefe ki ou enn imin, ou'nn pran nesans, ena ladan vinn otomatik, ou pa pou kapav anpese sa. Ou pa pou kapav anpese. Letan ou pou get 10 la, ou pou trouve, forse, dizon, enn oubien de, nou kapav dir pa konsern nou. Me plis ki sa, lamazorite de sa lalis 10 la konsern nou tou, tout un chacun. Enn, kouma nou dir, lakoz enn kiksoz fitra, natirel, ek deziem, sa se lalwa din. 10 la devan nou, ser frer. Sa 10 la, kouma ou pran nesans, ou pa pou kapav sanze. Zot ena drwa lor ou. Par fitra li vini sa. Premie, se le Kreater. Ou pou kapav dir Allah pena okenn drwa lor nou la? Pena pou aprann li par ker ou, hein? Au fur et à mesure ki nou rant dan le size, ou fini gagn li. Dir, be, kouma? Parski li dan fitra sa, li deza dan ou natir, ou deza konn li. Ou deza konn li, lakoz sa nou dir fitra, natir, enn kiksoz natirel sa. Li deza andan nou. Nou pa bizin al memoriz nanye la. Donk, si premie, se le Kreater. Deziem, a latet de tou bann kreatir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou aret la mem. Vedir de la nou fini dekal, nou amenn priorite dan nou din. Allah ek so Profet. Allah ek so Profet. Nou fini avek de la. Nou al lor trwaziem. Mazinn dan bann aya, kan Allah koz konsernan so ladorasion, toutswit li koz konsernan kisannla? Nou paran. Trwaziem. Trwaziem, se nou paran. Dan lot semenn, inshallah, oubien kan arive, kan nou pou koz paran, lerla ou al gete, sipa ou dire sa bann fos koler ou abitie fer avek mama, papa la, ou gete sipa, non, papa inn fini pardonn mwa, zour Eid, Bondie, mo vinn manze. To gete sipa kontign akseptab sa. Kone, parski mo enn kalite zanfan ki mama bizin rod ler pou telefonn mwa. Li bizin get meteo avan telefonn mwa. Li bizin fini vey tousala kot divan soufle avan telefonn mwa. Tansion li tann bann koze ki so zorey zame inn tande sa laz la. Answit, mo vini, mo dibout, mo fer imam. Enn gran imam sa. Krwar a twa. Parski sa bann dimoun la inn vinn zis apre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, si paran ena drwa, nou zanfan osi ena drwa. Nou zanfan ena drwa, frer. Kone parfwa kouma nou dir, nou ena tandans koz zis bann zenes zordi la, bann zanfan zordi la, bann zanfan zordi la, pou zot vinn koumsa, zot ti ena de paran avan. Paran la ki'nn fer li alors. Paran la ki'nn fer li. Eski vreman li'nn amenn? Non, ou pa pe konpran. Azordi nou ki bizin explik, hein? Ou pa kone Allah ti teste Nouh alayhi salam avek so zanfan? Lot jouma, kapav avoy twa lor mimbar alors. Parski Nouh alayhi salam, Allah inn teste li avek so bann zanfan, avek so garson, de so krwayans. Pa'nn donn li iman. Me selman, li ankor ti ena kominikasion avek so zanfan. Li ankor pe koz avek so garson. Se pou sa li dir li, "Ya bunayya irkab ma'ana." O mo garson, monte. Iman la ki li pa'nn gagne, me kominikasion la ti ankor ena. Donk, kouma nou dir, nou pe dir sa bann zenes zordi la, sa bann zenes zordi la, me selman nou al bliye zenes zordi la, ofet, ti ena enn paran ki ti ena sa responsabilite la. Be zot ki zot fer alors? Answit, sinkiem, nou vinn avek lafami an antie. Lafami. Parski azordi, kouma nou dir, si pena mayet, pena maryaz, nou pa zwenn. Ayo, vremem, nou pa gagn letan, to sir? To sir pa gagn letan, oubien to nepli trouv inportan? Parski sa ki apel, par exanp, to tiatia, to mamou, to dada, to nana, se bann dimoun tro pros ar twa ki to pou bizin rann kont pou sa. Answit, vinn epou, epouz, sa definitivman, nou ti bizin atann. E kouma nou dir, nou pa pou tro rant aprofondi ladan, nou pe fer kone lor sa 10 fitra la, ki bann ki mansione. Answit, nou vinn avek bann dirizan. Kan nou pe dir bann dirizan la, nou pran li depi pli o degre ki ena, nou desann, nou vinn demin, mem avek enn masjid oubien avek ninport kwa. An dot mo, sa ki pe rod dir nou, vedir enn kikenn ki alatet de nou, ki pe donn nou bann direktiv. Li ena bann drwa sa? Wi, li ena bann drwa. Vwazin, apar si ou res lor Signon, parski kot ou reste, kelke met avek ou pou ena enn lot lakaz, li enn mizilman, li enn non-mizilman, li pou ena so drwa. Neviem, tou bann mizilman an zeneral, vedir ou konn li, ou pa konn li, ou'nn deza zwenn ar li, ou pa'nn deza zwenn ar li, premie fwa ki ou zwenn li, oubien ou fer, ki drwa ki li ena lor ou, e dernie, inshallah, se bann non-mizilman. Ser frer, ser, kan nou get 10em la, nou imazinn nou, sa lalwa la pa'nn desann pou Lil Moris sa. 10em la. Li'nn desann kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan Madina, alantour de li ti ena bann Zwif, ti ena bann kretien, ti ena bann ki ador dife, ti ena tousala. Parfwa kan ou tann dir azordi nou dan enn pei miltirasial, nou bizin so laglas, tousala. Leprofet inn fini viv dan sa lepok la avan nou. Nou, nou pe krwar, on dire premie dimoun pe viv dan enn sitiasion koumsa la. Non. Pa invant larou, deza ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini viv ladan. Donk, se pou sa ki sa bann lalwa la inn vinn ver nou, parski sete bann evennman, bann aksion, bann plas, bann kiksoz ki'nn fini pran plas dan lepase. Ser frer, ser, nou koumans li. Dir mwa, aster ou koumanse la. Pa res boukou la. Wi, vedir 6h19, soley leve, 6h30, inshallah. Ok? Sa fer mwa mazinn enn kiksoz. Imam lir tarawih, seksion madam ki swaf. Mousalli alaryer ki swaf. Imam lir tarawih, inn ariv lor 12, 14 rakat, alaryer li so mousalli swaf. Al konpran lektir la, kalite lefe pe fer. Imam pankor swaf li. Ok, bismillah. Raporte par Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu. Li dir, كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم. Mo ti alaryer, mo ti avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki ti ena enn lasel. Vedir ki nou asize lor la kan nou lor enn montir, ki separ mwa avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E li dir mwa, "O Muaz." Mo reponn li, mo dir li, "Labbayk wa sa'dayk." Mo prezan pou fer twa satisfe, o Mesaze d'Allah. Li pa dir li nanye. Li rekontigne. Li redir apre enn moman, "O Muaz." Li redir li, "Mo prezan, ya Rasoulallah, pou fer seki ou dir mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res trankil, les li ale koumsa mem. Li redir, "O Muaz ibn Jabal." La li kriye li so nom konple. Li dir li, "Mo la mem, o Mesaze d'Allah, pou ou satisfaksion." De la ki li dir li, "أتدري ما حق الله على العباد؟" To kone ki drwa ki Allah ena lor so bann serviter? Li dir, mo reponn, "الله ورسوله أعلم." Allah ek so mesaze pli kone. De la, li dir li, "حق الله على العباد أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا." Li dir, drwa ki Allah ena lor so bann serviter, ki zot ador li e zot pa met okenn asosie avek li. Definitivman, pli explikasion pou vini demin, inshallah. Li kontigne, li dir, li les enn moman pase ankor, li redir li, "O Muaz." Get sa lantant ki ena la, la, hein? Nou vinn avek li, inshallah. Li redir li, "لبيك وسعديك." Mo la, ya Rasoulallah, ki ena? Li dir li, "أتدري ما حق العباد على الله؟" Eski to konn drwa enn dimoun aster lor Allah? Sa enn lot kestion, sa la. Ok, Allah nou kreater, nou aksepte, li ena drwa lor nou. Aster, nou, nou koumans santi. Li dir li, wi. Li dir li, Allah ek so profet pli kone alor. Li dir li, "ألا يعذب من لا يشرك به شيئا." Li dir, Allah zame pou pini enn kikenn ki pa'nn met asosie avek li. Enn pou enn. To pa met asosie avek Allah, Allah pa pou pini twa. To drwa sa. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Nou kontign li dan lot riwaya, get Muaz ki dir, "يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟" Mo pa donn bann dimoun sa bon nouvel la? Li dir li, "لا تبشرهم فيتكلوا." Pa dir zot sa. Zot pou ena tro konfians. Ou dir zot pou tro konfian. Ou kone, exse de konfians ki fer ou gafe. Exse de konfians fer ou gafe. Kan ou'nn sir, ou'nn sir, ou'nn sir, sa mo ferm lizie, mo avoye sa. Me, lerla to fane la. Lerla to fane. Ou get sa zanfan demin, lexame, al aprann. Premie term, mo'nn gagn 100, deziem term, mo'nn gagn 100. Dan leson, tou sa, mo al revize pou demin. Sa exse de konfians la. Letan rezilta vini, ki arive? Pa to kapav repeye pou koriz mo, rechek mo pwin, hein? Pa to enn tipe koz premie term, deziem term, exse de konfians fer nou fer boukou gaf. Sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, ser frer, ser, bismillah. Nou pran depi le debi. Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu. Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu parmi bann Ansari, bann ki finn res dan lavil de Madina, finn pran nesans dan Madina, bann ki finn aksepte Lislam de ki Lislam finn rant dan Madina, li parmi bann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn swazir pou avoy ver bann lezot plas pou ansegn Lislam. Parmi bann plas seki ti avoy li Makka, ver lakonket de Makka, e koumsa mem ver lafin, ti anvoy li ver Yemen. Finn ansegn li kouma pou ansegn bann dimoun Lislam. Li finn partisip dan plizier batay kom Badr, se limem ki deklans lanvergir de sa batay la avek bann Muhajir. Ki vedir, letan bann Quraysh pe vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou al ver zot, be bann Ansar, bann abitan Madina, pa'nn gagn nanye avek Quraysh zot. Zot ti dan Madina zot. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe atann zot. Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu parmi bann ki dir, "Ya Rasulallah, ou debout, nou debout deryer ou. Ou lager, nou lager deryer ou. Si ariv ou ninport kiksoz, nou dispoze pou mor pou ou." Kan li'nn dir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Nou debout, nou ale alor." Li finn mor a laz de 38 an, 34 an ou 38 an, lor 18em Hijri, avek enn silans total. Lor laz, mo pa pe mazine exakteman, lor 18em Hijri, dan lepok Omar radiyallahu anhu, li finn mor avek enn, si sa zot pa kone la, avek ki malad? Enn kote li bon, zot bliye selman, hein? Avek enn pandemi. Sa ki nou pe trouv, nou fek gagne la la, Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu mor avek enn pandemi ki ti ramas boukou dan bann pei arab e sirtou boukou sahaba ti mor avek sa. Enn de bann pandemi ki'nn touy boukou sahaba, e parmi ladan ti ena Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu. Parmi so bann partikilarite antan ki enn sahaba, se limem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Muaz, sertennman mo kontan twa. Ki to pa kit apre okenn namaz ki to dir, O Allah, ed mwa pou mo remersie twa, ed mwa pou mo pans twa, ed mwa pou mo amelior to ibada. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Se avek limem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Li dir, mo ti lor enn montir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki pena nanye ki separ nou exsepte lasel. Sa pe montre ki kalite li ti bien pros avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Nou met li, si li finn mor a laz de 38 an, dizon, lor 18em Hijri, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya lor 11em Hijri, letan nou retir set ladan, vedir li ti ena anviron 30 an kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kit dunya. Enn profet 63 an, li, li ena 30 an, lamwatie pou lamwatie. Me selman kan zot lor montir zot an, sa montre nou proksimite ki Leprofet ti ena avek so bann konpagnon. Azordi, frer, mwa, mo enn imam. Mwa, mo enn kikenn alatet. Mo dir, mo pran bann responsabilite pou mizilman, kan ou bizin mwa, ou bizin pran randevou. Kan ou bizin mwa, ou bizin pas avek enn sekreter, li fer ou kone dan 2 mwa kan ou kapav vinn zwenn mwa. Nou pe koz meyer ki'nn pran sa oummat la. Get ki proksimite li ena avek so bann dimoun. Li pa'nn get so laz, li pa'nn get nanye. Mo'nn vinn la pou ansegn twa kouma to ete. Deziem, get bann la kouma ete ar li aster. Azordi, mo ena pou dimann mo imam enn kestion. Mo bizin veye. Parski pa kone si pa so seri ki'nn fer sa oubien so labab. Koumsa serye imam? Din ki dir twa res serye koumsa? Tan ki aprann so figir vinn pli dir. Ki sa? Sa din. Sa din. Kan li marse lor semin, ou pe fer li enn salam. Sinon, salam aleykoum, imam. Aleykoum salam. Ki'nn ariv twa? Kot bann hadith ki montre nou enn sourir se enn sadaqa? Ou kone kan ou pe fer enn sourir avek enn dimoun, malgre komie traka, komie problem, komie difikilte ou ena, li pe gagn enn lespwar. E get sa, hein, ankor ena dimoun ki kontan mwa. Li bliye pou li, lerla. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn sourir se enn sadaqa? Parski se pa lakoz to'nn fer sourir la ki enn sadaqa. Se lefe ki to sourir inn fer lor enn lot. To pa pou kone ki lefe sa inn fer. Zis avek enn sourir, to kapav apez enn dimoun depi so difikilte, depi so problem, depi so traka. Zis avek enn sourir. Donk, sa ki vinn sadaqa la. Parski se pa selman to'nn fer enn sourir, to pe gagn sadaqa, non. E hadith la presize, fi wajhi akhika, dan vizaz de to frer, sa ki vinn sadaqa la. Donk, de la, li kler, se pa sourir la selman de mwa ki vinn sa sadaqa la, me sourir la dan vizaz enn lot. Parski to pa pe kone dan ki problem, ki difikilte li fek fer fas la. Me letan li get ek enn sourir, li gagn lespwar la, li. Li dir, kapav sa enn dimoun ki pou kapav aprose. Sa ki vinn sa pwin ki to gagn rekonpans enn sadaqa. Apartir de la, enn konversasion koumanse, ser frer, ser, ki demin, inshallah, nou pou kontign avek li. Sa se premie drwa ki nou ena. Donk, de la, kouma nou dir, pena pou zot aprann nanye par ker, au fur et à mesure ki nou rant dan le size, bann drwa la pou vini, e kouma nou dir, nou pa pou rant tro aprofondi, me zis kom enn rapel de sa 10 la, ki zot ena bann drwa lor nou, afin ki, inshallah, nou donn zot zot drwa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.